tātou toi awia mai foi nei a sa Feau. Sa mai nei tai au.
Tai whātasi mai. Tai au manuia I le alofa ma le agalei o le atua. Tai whātasi mai, ia te oe le uso la lelei.
ia malo le sa mai nei tai au ia malo fo i le ta fonga mai fo i inga fo i ia po pese fo i faleanganga ia fatena fo i la famania fo i tato doto nei tai au ia matato fatai ai fo i le ia ngali nei ma le lofa le tua ia un fai fo tato to ia via mai nei a Feau i le lofa ma le ngali nei le tua amene ia nei tai au ia e o fo tato oi se tala ia matai fo tato ko kanane ia le tua matou tamapa ia o matou valau atu tamai lau fio nei tai au sai tamai lau fio la tofina alofa na matou ola non fai e fo na matou ko ia mai nei a Feau le alofa ma le ana nei o lau fio tamau o matou talo i lau fio le mana o lau whaunga ina iei dunga iei matou lau whanau ia matou whaunga fo lau uku tama e iei lau manuia iei matou tama whau i whanolongo alau whanau nei aso ina ia manuia mea uma matou te whaia ona Yesu amen amen ole tatou au nanga fo nei ole ministry ole Feau Satauro amene ia ole tatou au nanga fo ia o papena fo ona ilalo fo i ole ala leo faleanganga ole cloak o kenta ma TV i usina amene ia o papena fo i ona ilalo ole baba ainga fo ia ale suma tafenga ia mai kweta amene ia nei tai au ia papena fo i ona tatalo fatu fo i ia fo i man mamanu se o tatou watu o Samoa ia pana tatalo fatu fo i le whaingadena pa ia le whaingadena mamanu i le whaingadena tutoki a le atua tatalo whaingai ma tatou tua tine te uso tatalo fatu fo i o mapanga pene la manei po kalame o lo mpalena mai mo manei tai au tatalo fatu fo i le sunga tawhengainga ia mai ia ma lona whaletua ia sawa ia ma no whaana ia ma lia kālesia i mamewa ia o le inai fo i le atua amene o le atu fatalo fatu ai a te autou umala manei tai au fo i le sua whamanu maloro tata walilo Yesu Keriso amene ia au nei tai au ia e foi o tatou atu fo i le upo le tua amene ia tatou whalongolongo fo i ia pole a fo i sepe talai mai o le tua nei tai au ia ia whapenalo whamaolu mai lona vina ia e whapena fo i mataitai nei tatou nei aso i pia fo i mga renga tiute mawhaima ia o ngālenga i tono ofisa ia o nai whanau a onga ia no whanga ese fo i o le a o atu fo i nei aso ia le mamali fo i o tātou umalama ia o whapenala tatu muina fo i tātou le upo le tua amene o le tusi mo Ioane o Ioane apostolo amene o lona mataru e lima o le whautalaina mataru o le alofa i le atua e alofa lea i lana whana amen o le whaurupo e se fulu ia ma le se fulu e o se fulu lua ia e whātaua koe mō tātou amene o te whaitawina whai e koe se fulu e o se fulua
o le whatuatua i le alo le atua. Wai te tonu ia te ia le mori mau. O le taritonu i le atua. Ua whaia o ia matelo. Awa ele i taritonu ia le mau. Na mori mau mai ai le atua i lona lava alo. O le nei fo i le mau. O fo i la mai le atua ia i tātou le ola whaavavai. O le ola lava lea wai lona alo. O le wa ia te ia le alo. O le wa ia te ia le alo. O ia te ia le ola. O le ele ia te ia le alo le atua. Ele o ia te ia le ola. Mai le roa mai valu fa i ko sfuoni. O le whautala ina o le matau kulea o le tusi la apostolo Paulo le kale si Roma asa mai o le manuia le tangata o kawani o tonina i whatu tua. Mai le fa i ko sfuoni o loo mori mau mai le alava anganga i o tātou anganga o whanau i tātou a le atua. O loo mori mau mai le alava anganga i o tātou anganga o whanau i tātou a le atua. Mai le konito mua mua ta upasulima ta upasulima o le koe tu o e wati o le whakalamina o le tusi po i la apostolo Paulo le kalesia i konito ta mai o avea i mātou ma mori mau ke pelo ia le atua awa ua mori mau i mātou le atua na ia toi whatuwina mai ke riso o le na le toi whatuwina pe a whai mo e le toi tu mai e o o le vangelia Ioane ta o pe toro bono o te talanga Yesu ma Nicodemo o le whatuatua o le whatuatua le alo o ia te ia le ona whaava a o le whatuatua le alo e le iloa e ia le ona a o le te osa o le atua o lo tu maulava iona lima mai tatou tusi faitau tae ani. O le nei fo i le mau fo ina mai e le atua ia i tatou le ola whanavau. O le ola lava lea wa ino na alo. O le wa ia te ia le alo. O ia te ia le ola. O le o ia te ia le alo o le atua. I le o ia te ia le ola. Amen. O tātou o whanau o le atua. Amen. A whai o lea wai totoru ia i tātou le alo o le atua. Wai totoru fo ia i tātou le ola. Amen. Pea o na avatu pea ma whaasoa atu pea le tātou ia whaasoa. Ona o le whatuatua i tātou i le alo lo tātou atua. Amen. Pe ana o whaasoa foi mo whamalosi. O le talia o Yesu Keristo i whaimani ima ma whaola. Tulo. I o tātou olanga. E whapenao na tātou maua i le manuia o le atua. Pe ona fai mai le whionga pa ia le atua, o le wai a te ia le alo le atua. O le o ia te ia le ola. Awa o le alo le atua, o Yesu Keristo, o ia o le alii o le ola.
Amene. O lela e la te talia le alo o le atua. Ma tali tonu i le whaolatanga. O loo ia te ia le ola. Le ola lea a maua e tātou. Le ola lea o le ola e whaavavau. A whai tātou te talia, ma tali tonu i le maliu o le tātou wali o Iesu Keriso. Ona fua ina mai lea e le atua ia i tātou le ola la le tau tala i le fionga pa ia le atua o Iesu Keriso o le ola e whaavavau. O le ola e whaavavau, o le mea fua ina mai e le atua ia i tātou e ala i lona alo pele o Iesu Keriso. Mana tua le lei. Wa fua ina mai e le atua le ola e whaavavau. Mo i tātou, wa malia le finangalo le atua i le ngaluenga alo na alupele o Iesu Keriso. Lea na fio mai e maliu mo i tātou. Saunia e ia le tongiola ma le taulanga ato otoa i le mana o lona toto i lunga o Kalamaria, wa malia le finangalo le atua. Amen. Lea wa fua ina mai ai e le atua ia i tātou le ola e whaavavau. O le tangata la e fia alu i le ola e whaavavau. O le talia o Iesu Keriso. Paule o le au wala e mawhai e tātou ona tātou sau whanga i le ola e whaavavau. O le tātou talia o le whaalatanga. Tātou talia Iesu Keriso ma tātou talitonu na toe whaatuina mai o ia e le atua. Amen. O le finangalo nga o le atua ia i tātou. Ia tātou whaatua ma ia tātou talitonu. I lona alo pele o Iesu Keriso. Pei ano o whai atu ma o whamalosi i le tele o whamalosi. E le aisa si o tātou awala i le langi ma le ola i whamau. O Iesu Keriso le tātou awala i le langi. Pau lava leo le tātou awala i le langi, ma le ola i whaavau, o le talia o le whaalatanga. Talia Iesu Keriso e whai marii, ma whaaola i o tātou nganga. Ona tātou maua leo manuia o le atua. Ai a whai tātou te le talia le whaalatanga. Pe ona whai mai e le fionga pa ia le atua. E leo i totonu la ia i tātou le alo o le atua. Ai o le toa sa o le atua, wai lunga ia i tātou. Amen. Ai o lo talia, ma tātou talia whaatasi le alo le atua i totonu o i tātou, wai totonu o i tātou le ola. Amina, ua umana tāpina ina i le atua, le ola e whaavavau mo i tātou, e ala i lona alo pele o Iesu Keriso. A whaila tātou te whaatua tua, ma tali tolu i lo tātou ali o Iesu Keriso, na toe whaatuina mai o ia i le atua na ie woti, e whaulaina. E ano whai atu, e le ese so tātou awala i le langi, ma le ola e whaavavau. Wana o Iesu Keriso, o tātou awala i langi, ma le ola e whaamavau. Amen. Iona whai mai le evangelia a Ioane, ta uperuasifu o Totas. A ua tūsia ia mea ina ia taritonu wai oto o Iesu o le Keriso lava ia o le alo le atua ina ia maua i fo i le ola i lona suafa e oto o e taritonu. O mai ua tūsia ia mea ina ia taritonu wai oto o Iesu o le Keriso lava ia o le alo le atua ina ia maua i fo i le ola i lona suafa e o tō o e taritonu. Tau tala i le whai evangelia. A Ioane.
mai o tusia ia mea ia te outou o Iesu o le keriso lava ia o le alo o le atua. Amen. Ma e le alofa o le atua ia i tātou wa. Ia le ana ia saunia i fo'i le taulanga ma le tongi o la toa mo i tātou. Ia le o tātou sauloto i fo'i ma tātou sapi fo'i manuia o le atua. Amen. Ai o le point ato toa o lo tu mau i le atua. O lo talia o le whalatanga. O le tatu whasoa ngā nei tai au. O le whatuatua le alo le atua wai tonu ia te ia le mori mau. O le tari tonu i le atua. Wai ia whaia o ia mapelo a wai le tari tonu ia le mau. Na mori mau mai ai e le atua i lona na vano. O le nei fo i le mau o fo ina mai e le atua ia i tātou le ola whaavavau. O le ola lava lea wai lona alo. O le o ia te ia le alo. O ia te ia le ola. O le o ia te ia le alo le atua. E le o ia te ia le ola. O tātou whamalosi na nei tai au. O le tangata lava i maulo na whaatua-tua. Ma maulo na talitonunga i le atua. O lo ia te ia le ola. Amen. Ia e manatua. O lo ia te oe le ola. Pe a whai e whapenao na taula lo tātou whātutua i lo tātou wari o Iesu Kiriso i lunga Satauro. Yeah. Tātou o fo i male atua ne yaso tātou sa vali fo i male atua whamasane male atua. Tama wai o i whasoa na whanau whaftai tele tama i lau upu wa mai fo nei tai au e awa o mina i o mātou mawhau mo mātou loto a ia tele ma tele so vi inga mātou atua ta mātou mawatu i lau fiolo vi inga i whawau so mau lawa no mātou whatawa ina ia vi ia ma vi ia ta mana o fio ona Yesu. Amen. Amen. Whakaya tu le so au le leo o lo hali bea whakai lava uso whakasi mai e tai au ma whai lava oima ma whamanianga i e tai au fōu mo le li ina o le atua e le ngata leo ina mai moa mai ia mo le atu le nganga whakai me tai au ia Today ese foi mais tato por calame ia papaya tu mai papengai na mola to faltua wa o matia kono mola to faltua ia papaya so ma sona repere le di no ano mosanai papaya foi tapo ina mano so tato watinu o Samoa ia papaya foi tapo ina so ma to mo ni Samoa ya le memori atuai le ianganga o le whaakai nei salau whaakai o tō mātuka mai kai langolango
Ia, whaatai whaatasi mai nei tai au. Ia, o mauanunga ma mauanunga le ina o le atua nei tai au. Ona o lo tau, ona o lo tau lango mai. Ia, o lau talo nei tai au. Ia, ka manuia lava le atua ia tau uma lava. I le sa ape atua i fwoi nei aso i te au mga renga o tiu te mawhaira. Ia i maiso nei alo fwoi ma whanau ia o onga. Ia o i lato uma fwoi o whiangai ma ngā renga i tono o kisa nei tai au. Ia wha manuia lava le atua ia tau uma. I le suwafa malolo sa tawariwa i Yesu Keriso. Ia. Ole. Mole atua i le nganga whaafai tele lava ia tau ia. Ia mani tele ina lava nei aso. I le alofa malanga le ei o le atua. Ia. Alofa atu o wea le lea. Tai mafuta mai. Mania la suma pasa en aina. Malo soy fua pasa. Kaya mania y la suma. Pasta Paulo Antonio malfatua ya Itania. Kay mafuta manita yao. Mania laban de yaso. Pamania le tua i kuanga e ni aso. Ole ai maso ole ti nunga ia. Ia pasta ia manguia lava nei aso langa o le wa uma fo tatou taimi ia wa uma tatou porkalama fa manguia le tuai le sunga mal fatua man no falo alo fatu